Lokatorzy przy ulicy Moniuszki mają nie lada problem. Ich sąsiad kolekcjonuje śmieci. W domu ma ich całą stertę, nie ma nawet gdzie przejść. Do tego w całej klatce rozchodzi się okropny zapach. Co się tutaj dzisiaj dzieje, to jest mały pikuś. Apogeum jakieś dziwne było w zeszły piątek, gdzie ja już sam nie byłem w stanie dojść do domu, tu do mnie na samą górę. Gdzieś mniej więcej w połowie się zatrzymałem i zastanawiałem się, czy po prostu zawrócić. No bo to był koszmar po prostu. Gdzieś mnie zaczęło dusić, no nie byłem w stanie dojść do własnego domu. No to przecież jakieś paranoja już normalnie. No. Smród jest tak duży, że pan Andrzej, żeby wyjść z domu, zakłada maseczkę na twarz. Pan ten lokator czy właściciel bez przerwy to zbiera i to wszystko, przyjdą upały, masakra. Sąsiedzi dzwonili już wszędzie, gdzie tylko mogli, zawiadomili policję, straż miejską, sanepid. Nikt nie może nic zrobić. Na miejscu zjawił się przedstawiciel zarządcy, który może jedynie posprzątać mieszkanie. Jedyną rzeczą, jaką możemy zrobić, to po prostu powynosić zalegające śmieci w lokalu. Nic więcej nie jesteśmy w stanie zrobić na chwilę obecną. A dlaczego to mieszkanie jest własnościowe? Jest wykupione mieszkanie i jest własnościowe. Jest opłacane? Jest opłacane. Czyli zgodnie z prawem, tak, nie możecie nic? Zgodnie z prawem nie możemy nic zareagować w stosunku do osoby zamieszkującej, zameldowanej. Jak mówią sąsiedzi, samo posprzątanie nie wystarczy. Są tylko półśrodki, które, jak mówiąc po medycznemu, bardziej leczą objawy, a nie przyczyny. No bo sprzątanie, no jaki to ma sens? W zeszłym roku było posprzątane na glans. Facet miał wyczyszczone mieszkanie i tak na dobrą sprawę tą całą akcję, no to tylko on wygrał. Bo wtedy mógł zacząć znosić jeszcze więcej tych swoich śmieci, no bo jak mówię, w zeszłym roku mieszkanie miał zasyfione po sam sufit. Nie był w stanie nawet drzwi własnych otworzyć do mieszkania, bo już tam po prostu nie było miejsca. No i tym sposobem, jak mu posprzątali mieszkanie, to nie dość, że miał gdzie mieszkać, no to jeszcze przy okazji mógł sobie dalej znosić, więc on wygrał na tym najwięcej. Bo my co myśmy wygrali? Robactwo po całej kamienicy się rozłaziło, w mieszkaniach pełno karaluchów. No to nam faktycznie przyjechała znowu ekipa, zrobiła nam tą dezynsekcję w całej kamienicy, we wszystkich mieszkaniach. No i teraz zauważyłem, że znowu się pojawiły nam karaluchy. Co można zrobić z takim sąsiadem i czy są jakieś sposoby na zmianę tej sytuacji? O tym powiemy w czwartkowym wydaniu serwisu.